Busnes Twristiaeth datblygu y sector awyr agorad mewn modd canoladwy i'r bydd y trigolion yr economi lleol. Da ni'n gyflogi 15 erbyn hyn, o 17 dy llun ymlaen, dy llun sy'n ei fod trwy cynllun twf Swyddi Cymru. A gobaith ydy, fydden nhw'n gweithio mewn 6 mis, a'r gobaith ydy, y nod ydy, fydden nhw'n gweithio ni llawn amser wedyn. Mae bob un o'n Jack yn gallu siarad Cymraeg, o'n nhw bobl lleol. A'r Gymraeg yn allweddol i'n busnes ni, oherwydd da ni'n trio datblygu twristiaeth iach os oes o ffasiwn beth. A ni sy'n datblygu fo'r gymuned ar yn telera ni os liciwch chi. Mae'n anfodol na bobl lleol sy'n arwain ar y gwaith, a mae 80% o bobl lleol siarad Cymraeg, so mae'n naturiol bod nhw'n gyd yn siarad Cymraeg. Mae'r Gymraeg yn rhan allweddol o llwyddiant y busnes, cos llwyddiant y busnes ar hyn o bryd ydy'r ffaith bod ni'n llwyddo, mae cwmni lleol ydy o, a bod o'n menter cymdeithasol, a bod ni'n dosbarthu'r elw i datblygu prosiectau eraill ag ymysg y gymuned, a dim ond efo'r cefnogaeth lleol a'r cefnogaeth Cymraeg, mae'r busnes wedi gallu llwyddo. So ia, mae'n ganolog i bob dim. Mae'r gweithwyr sy'n gallu siarad Cymraeg yn mantais i'r busnes oherwydd i'r ymwelwyr sy'n dod yna. Mae 90% o'n busnes ni'n dod o tu allan i Gymru. A da ni'n gwthio'r Cymraeg yn nhw, ond yn naturiol mae'n gweithgareddau ni gyd yn Gymraeg. Mae polisiau ni gyd yn Gymraeg. Mae'n ffurflenni sydd ar y waliau felly gyd yn ddwyieithog yn Gymraeg yn gyntaf. So mae'n just naturiol Gymraeg. Pam da ni'n cynnig gwasanaeth Cymraeg dwyieithog? Wel, so wirion bost os fyswn ni jyst yn gynnig o'n Saesneg, dwi'n meddwl. Cys Cymraeg ydyn ni, dwi'n natab ddon, ond dyna di'r gwir. Mae'r ffaith bod ni'n defnyddio Cymraeg wedi gwneud gwahaniaeth mawr i cwsmeriaid ni. Maen nhw wedi gwneud cwsmeriaid ni'n ymwybodol bod na iaith Gymraeg, wedi gwneud nhw'n ymwybodol bod na gymunedau Cymraeg. Mae enwau'r llwybra beig sy'n gyd yn Gymraeg, a mae'n neud iddyn nhw deimlo bod nhw mewn gwlad gwerall, a maen nhw'n mwynhau gwylio mwy. So mae'n rhan o'r profiad unigryw da ni'n gallu gynnig. Dim gwerthu da ni, rhannu da ni, dyna dwi'n licio feddwl. Mae defnyddio'r Gymraeg yn hanfodol mewn tasgau agwedda bob rhan o'n gwaith ni. Mae'n cyfarthrebu ni gyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n cyfarthrebu ni o fewn yr swyddfa, ar y stryd. Marchnata ni gyd yn ddwyieithog. O hefyd, mae o'n Sbaeneg a Ffrangeg a Almaeneg hefyd, sy'n just mor bwysig a Saesneg. Pan da ni'n mynd â bobl am dro ar y mynyddoedd a ballu, mae'n holl bwysig bod bobl sy'n tywys ac yn arwain y teithio yma yn gallu dehongli y tirwedd a ballu drwy'r iaith Gymraeg. Mae yna stori well i ddweud. A mae'n gylch wedyn, pan mae bobl ifanc yn dod yma canolfan awyr agorad a ballu o Loegr a ballu. Mae'n bwysig bod nhw'n cael eu trochi yn yr ardal a hunaniaeth a treftadaeth a hanes yr ardal a ballu. Wedyn pan maen nhw'n dod nôl pryd maen nhw'n hyn, y profiadau yna fydden nhw'n cofio, dim y profiad o gael eu tywys gan rhywun sydd ddim yn gwybod dim byd am yr ardal. So mae'n bwysig bod ni'n trawsnewid yr byd awyr agorad os lygu ni. A mae'n gylch wedyn. Sgiliau naturiol. Bydwch chi'n cael eich dychryn gan iaith. Dwi'n licio cyfieithu o Saesneg i Gymraeg. Da ni'n cyfieithu o Gymraeg i Saesneg. A pan ti'n cyfieithu o Saesneg i Gymraeg, gennym ni aelodau newydd o staff yn cychwyn sy'n reit ifanc, a maen nhw'n dychryn de. A mae gen nhw'n ofn defnyddio iaith. Ond da ni'n trio i neud nhw'n hyderus yn defnyddio iaith dydd i ddydd nhw. A dyna mae bobl allan yna'n ddeall, a wnaethon nhw'n cael ei dychryn wedyn.